Salutations frères et sœurs, salutations à l'Église en famille internationale. Chers amis, bienvenue dans la présence de Dieu. Bienvenue à tous, bienvenue à ceux ki pe swiv nou live sur Facebook ou par YouTube. Alor, mo prezant momem, se Pasteur Ruben Narayanen. Alléluia, gloire à Dieu. C'est un grand privilège pour moi, c'est une la joie pour être là parmi zot aujourd'hui, pour servir le Seigneur, pour amenn la bonne nouvelle, l'évangile à zot. C'est un grand privilège et mo dir zot mersi, mo dir zot être attentif à ce ki mo pou dir, être attentif à la parole de Dieu et ouver zot zorey. Les Bondie koz avek zot zordi. Pa les mwa, pa get mwa la ki pe koz avek zot, me les atraver mwa Bondie koz avek zot. Zot kone, zordi zour lor later, ki tou kiksoz pe vinn difisil. Lavi pe vinn difisil. Kan nou get lemond kot pe ale, se enn mond ki pe brize. Se enn mond ki pe pas dan boukou difikilte, dan boukou soufrans. Petet nou pa realize, me ena enn kiksoz ki mo bizin dir. Zordi zour lor later, telman nou trouv kiksoz pe vinn difisil, nou trouv move, later pe vinn de pli an pli move. Nou kapav dir ki lediab li pwisan zordi lor later. Me sach kelke soz ki, mem si lediab li pwisan, Die li toupwisan. E zordi mo pou koz enn zafer kot mo pou montre zot ki partou kot enn personn, nou kapav dir enn om, me mo prefer dir enn personn, enn personaz ki finn existe lor sa later la, ki finn vini kom enn om lor later, partou kot li finn ale, li finn amenn enn sanzman. Partou kot li finn ale, li finn pase, ena kiksoz ki finn arive. E pa finn arive an mal, me finn arive an bien. Kot linn pase, li finn amenn benediksion, li finn amenn sanzman, li finn amenn gerizon, li finn amenn enn nouvo fason, enn nouvo manier de viv. E seki mo le, seki vremem, zot ekoute. Parski sa personn la, se Zezi. Zezi, partou kot li ale, li finn amenn sanzman. Partou kot li finn pase, finn ena mirak, finn ena transformasion. E avan ki nou al get dan laparol, les nou priye. Papa Seles, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi ankor enn fwa ki to donn mwa privilez pou servi twa isi, dan sa platform la, Segner. Mo demann twa, Segner, ki to etann to lame lor tou bann dimoun ki pe ekoute, lor tou seki pe ekoute, pe swiv nou, Segner. Mo demann twa, Segner, ki vremem to ouver zot zorey, to ouver zot lespri, to ouver zot lizie, afin ki zot konpran ki nou pe dir, ki mo pe rod dir e ki mesaz mo pe rod pase, afin ki zot konpran ton levanzil, Segner, e non pa seki mwa mo pe dir. Nou le, Segner, ki to parol, to mesaz li pase, e non pa nou parol. Nou demann twa, Segner, akord nou se gras, faver, dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Alor, les nou al get dan Labib enn pasaz kot Bondie montre nou pwisans, kot la, li amenn enn transformasion dan lavi enn kikenn. Anou al lir dan Levanzil de Lik, le chapitre 19, le verset 1 à 10. Alor, Levanzil de Lik, chapitre 19, le verset 1 à 10. Mo fer lalektir. Jésus, étant entré dans Jéricho, traversait la ville, et voici un homme riche, appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et dit : « Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. » Zachée se hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient : « Il est allé loger chez un homme pécheur. » Mais Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit : « Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait du tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit : Le salut est entré aujourd'hui dans ta maison. Parce que celui est aussi un fils d'Abraham, car le Fils de l'homme est venu chercher le salut qui était perdu. Amen. Dan sa pasaz la, ena trwa personaz ki nou trouve ki, kan nou desifre sa. Premie, se ki? Se Zezi, not Segner. Zezi ki li pe rant dan lavil de Zeriko. Deziem personaz, se enn om ris. Labib dir, Labib fer mansion, enn om ris apele Zase. Zase, se ti enn om ris. E kan nou gete ki Zase ti pe fer, li ti enn sef de piblikin. Sef de piblikin ve dir ki li ti enn sef kolekter dinpo. Piblikin dan lepok letan Romin, sete bann kolekter dinpo. Petet nou trouv sa dan bann fim, dan bann fim antik, bann fim romin, kot ena bann dimoun ki vinn tap laport, ki vinn rant dan bann vilaz, dan bann kontre, vinn kolekte tax pou Sezar. Ok? Alor, ti ena plizier Sezar dan letan romin, dan Lanpir Romin, e bann piblikin ti vinn kolekte tax. Ki nou kapav dir lor bann piblikin, se ki, eski vremem nou kontan pey tax, nou? Nou, Morisien, eski nou kontan pey tax? Non. Selman nou bizin peye. Nou bizin pas par la, se lalwa. Ok? E osi dan letan romin, ti bizin pey tax e ti ena bann dimoun ki ti pe al rekiper tax a set epok la, parski le sistem ete fe koumsa. E Zase, li ti le sef de sa bann dimoun ki ti pe kolekte tax la. Nou tou kone ki dan lepok lontan, kan ti pe kolekte tax, mem nou bizin trouv sa, mo sir, dan bann fim. Kan nou pran 10 roupi, 5 roupi nou ti pe donn Sezar, 5 roupi ti pe rant dan nou pos. E se pou sela ki nou kapav dir ke kelkepar, dan sa lepok la, Zase, sete pa enn kikenn ki ti et eme par lepep, e petet seki finn fer so rises, se ki li ti malonet. E trwaziem personaz ki ena dan sa pasaz la, se kwa? Se lafoul. Ti ena enn lafoul dimoun. Ki montre ki partou kot Zezi ti ale, kot Zezi ti ete, ti ena enn lafoul ki ti pe swiv li. Ok? E Zase, sa zour la, li finn tann parle de Zezi. Li finn tann parle d'enn sover ki pe vinn a Zeriko. Li finn tann parle d'enn kikenn ki kapav sanz enn kiksoz kelkepar dan so lavi. E li ti anvi trouve. Labib dir li ti anvi trouve. Alor, li ti sers a vwar ki ete Zezi. Ti anvi trouve kisannla Zezi. E li pa ti pe kapav, li pa ti reysi al trouv Zezi. Kifer? Ti ena lafoul. Ek Zase, li ti kourt. Lerla ki linn fer, li finn mont lor enn zarb ki apel enn sikomor. Se enn zarb kot Zase finn mont lor la, afin ki li kapav trouv Zezi. E kan li finn mont lor la, li finn et odesi de lafoul. Li finn pran enn pozision siperyer ver lafoul pou ki li kapav trouv Zezi. E letan Zezi pe pase, letan li pas kot sa pie sikomor la, Zezi lev so latet. Zezi trouv Zase. Zase ti anvi trouv Zezi, me Labib montre ki Zezi, letan li pase, nou fer sa vizion la, net get mwa enn kou, ki Zase, li dan enn oter, li lao, li pe get Zezi pase anba. Zezi ti kapav zis pase, ale. Me non, li finn lev so latet, li finn trouv Zase lao. E kan li finn trouv Zase lao, li lev so latet e li dir, "Zase, degaze desann." Li dir li, "Degaze desann, kar mo bizin vinn res kot twa zordi, mo bizin vinn dan to lakaz." E Zase ki fer? Zase toutswit, li galoupe, li desann. Li vinn get Zezi. E Labib montre dan le verse 7, "Voyant cela, tous murmuraient et dit, il est allé loger chez un homme pécheur." Frer e ser, chers amis, petet zot pa kone ki problem zot ena, kot zot pou ale. Me Bondie trouv zot. Parey kouma Zezi inn lev so lizie, inn get Zase, Zezi pe get zot. Si zot pe poz enn kestion, "Ayo, ki mo pou al fer, ki mo pou al dir?" Me get sa pasaz la, li dir, "Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il est allé loger chez un homme pécheur." Bann la dir, "Get sa, linn al kot enn dimoun ki fer pese, enn dimoun ki pa drwat." Me mazinn sa, mazinn sa toultan. Kisannla ki bizin dokter? Dimoun ki bien oubien dimoun ki malad? Se dimoun ki malad ki bizin dokter, se dimoun ki malad ki al lopital. Dimoun ki bien, pa ale. E Zezi, not Segner Zezi, li finn vinn lor later pou vinn get, pou vinn vizit bann seki brize, bann ki malad. E enn om peser, Zezi inn vinn geri bann seki malad, inn vini pou sanz lavi. Kan nou pe viv dan lepese, Zezi kontan bann peser, kar li finn donn so lavi pou nou. Si nou pe poz nou kestion, nou dir, "Be, nou pa parfe. Vremem, nou pa'nn fer kiksoz bien, nou finn fer bann erer." Me sas ke Bondie, li pa get tousala, li. Bondie, li get ou leker. Si ou leker sinser, ou leker pir, ou anvi vremem sanze, Bondie pou ed ou. Nou ki bizin fer nou pa, nou ki bizin anvi. Bondie, li la pou sanz nou. E verse 8, li dir koumsa, "Mais Zachée, se tenant devant le Seigneur, lui dit, Voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si j'ai fait du tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple." Labib montre ki Zezi trouv Zase, dir Zase, "Degaze, desann." Zase desann, li vinn devan Lesegner, li resevwar Lesegner avek zwa. Li ti kontan, li ti anvi trouv kisannla Zezi, me kan Zezi inn dir li, "Be desann," li finn ena enn gran lazwa dan so leker. Li finn resevwar Zezi avek lazwa. E toutswit, Labib montre ki Zezi pa'nn dir li nanye. Deki li finn trouv Zezi, li finn fer enn emosion, li finn resevwar Zezi avek lazwa. E apre sa, li debout devan not Segner Zezi, li dir koumsa, "Mo pou donn o pov lamwatie de mo bann dibien. E si mo finn fer kikenn ditor, an dot mo, si mo finn kokin kikenn, mo pou rann li kat fwa." Kat fwa. Alor, Zase vremem ti enn om ris, vwar tre ris. Li dir koumsa, "Ala zordi mo posed tan, lamwatie ladan, mo pou pran, mo pou donn dimoun mizer. Lot lamwatie ki mo ena, si mo finn fer ditor kikenn, mo pou rann li kat fwa." Ki kalite ditor, setadir, li pe koze? Vedir vremem, si li finn et malonet, li finn kokin kikenn, li pou rann li kat fwa plis. Labib montre ki Bondie pa'nn dir li fer sa. Me deki li finn trouv Lesegner Zezi, finn ena enn kiksoz ki la, ki finn sanze. Kan Zase ti lor pie, li ti enn sef kolekter dinpo. Li ti malonet, li ti ris. Kan li finn trouv Zezi, li finn resevwar Zezi, li finn touzour et enn sef kolekter dinpo. Me finn ena enn sanzman dan so fason ki li finn fer. Li finn sanze. Li dir, "Non, mo deza ris, mo deza posed tou, mo pou pran lamwatie, mo pou done o pov, e mo pou pran, si mo finn fer dimoun ditor, mo pou rann li kat fwa. Savedir, si mo finn kokin kikenn, mo pou rann li kat fwa." Bon, Zezi dir li koumsa, "Zordi mem, lesali finn rant dan to lakaz, parski to enn fis d'Abraham. E Bondie finn vini pou sov tou seki finn et perdi. E zot osi ki pe ekout mwa zordi, zot enn fis d'Abraham. Zot osi, Bondie kontan zot. Zot osi, si vremem zot sinser, zot anvi sanze, zot pe ekout mwa, zot anvi sanze, be konpran sa bien, nou bann zanfan Abraham, e bann zanfan Abraham, Bondie kontan. Bann zanfan Abraham. Bondie anvi rekonsilie avek zot zordi. Li anvi ki zot, twa, avek Die, fer enn. Bondie anvi ki nou ena enn relasion avek li, nou koz ar li, nou kominik ar li. E li anvi amenn sanzman dan nou leker. Si vremem nou enn kikenn move, Die kapav fer nou vinn bon. Si vremem nou malonet, Bondie kapav fer nou vinn bon. Si vremem ena kiksoz ki nou finn fer, ki nou pa fier, Bondie kapav sanz li. Pa ignor sa. Azordi, pa ignor sa. Pa ignor sa lapel la, res pozitif a seki Bondie pe dir twa. Li pe dir twa, rekonsilie avek li zordi. Li pe dir twa, get Zase. Get Zase kouma li ti ete, ki li finn fer dan so lavi, e kan li finn rankontre Lesegner Zezi, kouma Zase finn sanze. Li finn sanze, vinn depi enn sef kolekter dinpo, om ris, a enn om bien ki finn partaz tou seki li ena e ki finn rann bann dimoun. Si to panse bann ditor ki to finn fer tro tar, pa pou kapav sanze, krwar mwa, avek Zezi, la pa ankor tro tar, nanye pa tar avek Zezi. Ninport kan, ninport ki ler, kot Zezi pase, li amenn sanzman, li amenn transformasion, li amenn mirak. Les nou get enn lot pasaz dan Labib. Enn pasaz ki mo bien kontan, se dan le liv d'Apokalips, le sapit 3, le verse 20. Alor, le liv Apokalips, verse 3, le sapit 20. Li dir koumsa, "Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi." Ce soir, ce matin, kot nou ete, seki pe ekout nou, kot to ete la, Bondie pe dir twa koumsa, "Vwala, mo pe debout devan to laport e mo pe tape. Si to tann mwa e to ouver laport, mo pou rant kot twa. Mo pou manze ansam avek twa e to pou manze ansam avek mwa. Nou pou enn." Eski zot anvi vremem rankontre Bondie? Eski vremem zot anvi trouv Bondie? Kan nou lir sa ti bout la, sa verse la, fer enn vizion enn laport. Li dir koumsa, "Vwala, mo pe debout devan to laport." Fer enn vizion enn laport. Enn laport, komie pwagne ena? Komie pwagne enn laport ena? De. Enn laport li ferme, li separ nou ant lexteryer e linteryer. Ena enn pwagne deor, ena enn pwagne andan. La, li dir koumsa, "Vwala, mo pe debout devan to laport, mo pe tape. Si to tande, to ouver, mo pou rantre, mo pou manze ansam avek twa, e twa to pou manze ansam avek mwa." Me Die, boner mo'nn dir enn zafer, mo'nn dir, Die li tou-pwisan. Eski vremem Bondie li oblize tap laport pou rantre? Labib dir ki Bondie li partou, li omniprezan, li omnisian. Eski li bizin tap laport pou rantre? Non, Bondie pa bizin tap laport. Me Dieu, c'est un Dieu d'ordre et discipline. Dieu, c'est un Dieu d'ordre et discipline. Li pa oule rant kot twa san to permision. Li oule twa ki anvi li rantre. Si vremem, zordi, to anvi Bondie rantre, me li pe debout devan laport to leker. Li pe debout devan laport to leker, li pe dir twa koumsa, "Mo pe tape. Si to pou tande, mo pou rantre. E mo pou manze ansam avek twa. To pou manze ansam avek mwa." Dieu, li anvi form parti dan lavi de tout om e fam, anfan, lor sa later la. Li finn kre later parfe. Ok, komansman, li finn kre later, li finn met lom e lafam lor later. Li finn met tou kitsoz, li dir lom regne sir later. E Die, Labib montre ki Die ti pe desann depi dan lesiel, ti pe vinn lor later pou kominik avek lom. Die ti anvi ena enn relasion. Zordi mo pe koz ar zot, mo pa pe dir zot Zezi se enn relizion. Mo pa pe dir zot vinn Egliz an Fami Internasional enn relizion. Non, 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 non. Mo pe dir zot ki Zezi kontan zot. Zezi anvi form parti de zot lavi. Parey kouma li ti fer depi komansman, depi komansman Die ti fer sa. Die ti ena enn relasion avek lom. Pa relizion, me relasion. E li anvi ena enn relasion ar zot. Si vremem zot anvi ena enn relasion, zot trouve ki nou bizin kiksoz pou sanze, aksepte li. Ouver laport to leker zordi e Die pou rantre. Avan ki mo al pli lwin, les mo rakont zot enn zistwar. Enn zistwar vre. Kelke soz reel ki finn arive isi mem dan Moris. Finn ena enn zennom. E sa finn arive an 2014, enn 25 desam 2014. E zordi nou an 2022, fer 8 an. Li ti ena 28 an kan sa ti arive. Enn zennom ki dan so parkour, li finn ne dan enn fami kretienn. So papa ti enn paster, ankor enn paster. Ok, li finn ne dan legliz. Li ti ena 10 zour. 10 zour li ti ena kan so papa inn amenn li legliz, inn prezant li o Segner. Sa zanfan la finn grandi, li finn gagn tou seki li bizin. E dan so lavi, kan li grandi, Die fer boukou gras, inn ouver boukou laport, li finn gagn meyer letid, li finn gagn meyer ledikasion, ke se swa akademik, ke se swa lanvironnman kot li ti ete, biblik. Li finn reysi. Lezour ki li gagn so rezilta, lematin, so lapremidi, li gagn so premie travay. Toutswit, li gagn so pozision de travay. E kan li koumans travay, li koumans elwagn enn tipe de sa lanvironnman, de sa kad ki li ti ena la, legliz, li finn koumans kotway lezot dimoun, li finn kotway lavi profesionel, me li kontign travay, li ti kontign fidel ar so Bondie. Apre sa, li gagn bann promosion, li gagn bann nouvo of, li finn sanz travay, li al dan enn gran konpagni, li travay. E la, finn ena enn sanzman dan so lavi, parski li finn rant dan enn lot lemond. Li finn sanze. Li finn inpe abandonn bann baz ki li ti ena. E sa lepok la, li pa ti le ekoute, li pa ti interese pou et enn dimoun regilie, pou ena enn relasion ar Bondie regilierman. E enn 25 desam 2014, ti ena legliz, li pa'nn al legliz sa zour la. Li'nn desid pou al ayer. Ayer kot sa, li ti ena enn pasion, li bien kontan zwe golf. Li'nn al zwe golf dan enn landrwa. E kan li'nn fini zwe golf dan sa landrwa la, letan li retourne, an semin, li fer enn grav aksidan. So loto, pa kone ki arive, li perdi kontrol so loto, li derape. So loto fer enn vol plane. E loto la, enn loto li roul koumsa, loto la, li derape, li anvole, Sodom tap enn kolonn sebe, devie anba lao. Letan ariv sa, li, so lizie ti ferme lor volan. Letan ariv sa. E letan li ouver so lizie, li trouv loto, li trouv devan li feyaz, li trouv dife par deryer dan loto la. Letan li tir so sintir, li tonbe. Li pran konsians ki so loto anba lao e dife pe pran. Li pas par lafenet ki ena, par akse ar laport, li sorti parski laport pa ti kapav ouver. Letan li sorti, li fer letour loto. Zot tou kone, li tap ar kolonn sebe, lor kolonn sebe, ena enn gro difil kab ki pase. Enn sa kab la, sape, tom akote ar so lipie, tom enn distans koumsa ar so lipie. Nou fer enn lexperyans. Si mo pran enn kab la, enn kab kouran, mo met li kot enn bout metal, ki arive? Ki nou trouve? Nou trouv, koumadir, nou apel sa, nou, dan langaz kreol, kas dife. Apel sa enn ark elektrik. Sa kab la, ena 220 volt, nou koste li pre et feray, nou trouv sa ark elektrik la. Let imin, lekor dan let imin, li konpoze 90 poursan delo. Dan sa kab la, ti ena 66 000 volt ki pase. Inn tom sa kantite la, sa dimoun la. Li pa finn elektrokite. E pa plis, pa zis sa. Letan li sot dan sa loto la, letan li sot dan sa loto la, ki arive? Zot, li'nn roule, li'nn derape, loto la inn fer enn vol plane lor enn kolonn sebe, inn devie anba lao. Ki ti bizin ena? Blese, enn ti plas inn ouver, disan, boukou disan inn koule. Letan get lapersonn, li finn gagn bann ti egratinir dan lebra, enn tigit, parski letan li'nn pas kot sa vid la, li'nn grife, e enn ti egratinir la, bann ti garson galoupe dan lekol, li'nn blese enn tigit dan zenou. Enn ti zafer, samem tourn arive. Sa kikenn la, zot kone kisannla sa? Se mwa. Get mo pe debout devan zot zordi. Bondie finn sov mo lavi. Parski kifer? Depi koumansman, li finn trouv mwa, li ena enn plan pou mwa. Li finn kontan mwa. Avan, mo ti kav inn ne dan legliz, mo ti kav finn et prezante 10 zour dan legliz, me selman kelkepar, sinserman, 100 poursan, mo pa ti donn Bondie mo leker. Mo ti enn kikenn ki kelkepar inn abandonn Bondie, inn sanze, enn tipe rebel. Me depi sa zour ki finn ariv sa aksidan la, mo dir Bondie, "Be kifer mwa?" Bondie dir, "Parski to mo zanfan, mo kontan twa." Depi sa zour la, mo'nn desid pou arete rebel, pou arete sa, pou ena vremem enn relasion onet, 100 poursan mo donn mwa o Segner. E depi sa zour la, partou kot mo ale, mo pe amenn sa mesaz la. Mo pe dir zot koumsa ki, pe inport ki nou ete, petet twa zame to finn konn Bondie, petet to finn konn Bondie, twa, to finn abandonn li, me zordi mo pe dir twa koumsa ki Bondie pa'nn abandonn twa, li. Li pe touzour debout devan laport to leker, li pe fer koumsa. Li pe tape. Li dir twa koumsa, "Si to tande, to vinn ouver, mo pou rantre, mo pou manze. E to pou manze ansam avek mwa." Si twa ki vremem, zordi to pe tann sa mesaz la, petet to dir, "Mo enn move dimoun, petet, wi, mo'nn abandonn Bondie, mo enn rebel." Non, pa gagn traka ki dimoun pou dir. Zordi Bondie dir twa koumsa, "Mwa, mo pa pou dir twa nanye, mo pa pou amenn okenn zizman ver twa. Mwa, mo kontan twa. To enn fis Abraam, to enn zanfan Abraam, e mo'nn vini pou sov tou dimoun, mo'nn vini pou tir twa la kot to ete." Bondie pe lev so latet, li dir, "Mo pe trouv twa. Vini, vini, parski zordi mo pou vinn kot twa." Alor, ouver to leker zordi. Sa Bondie la, li kontan twa. Sa Bondie la, li anvi amenn enn transformasion dan to lavi. Sa Bondie la anvi amenn enn transformasion la kot to pe travay, la kot to pe viv, la kot to fami, dan kad ki to ete. Li anvi amenn enn transformasion. Li anvi amenn sanzman. Si to malad, li anvi amenn enn sanzman, amenn lasante, lagerizon. Si to pe atann kiksoz, krwar dan sa Bondie la. Donn li to leker e to pou trouve, li pa pou kit twa. Li pa pou les twa tonbe. E mo priye pou twa zordi. Mo demann Bondie ki li tous twa, li tous to leker. Si twa ki pe tann mwa la zordi, met to lame lor to leker, les mo priye pou twa. Papa, mo rann twa gras, mo dir twa mersi, Segner. Mersi, Segner, pou tou seki finn tann to parol, ton evanzil. Mersi, Segner, pou tou seki finn et touse par to mesaz, Segner, par to parol, Segner. Mo demann twa, Segner, intervenir dan lavi de sak personn ki finn tande e ki zot leker finn ouver. Mo demann twa, Segner, pardon pou zot. Pardonn zot, Segner, parski zot pa'nn kone ki zot ti pe fer. Me, Segner, zordi ki zot pe rekonet ki se twa sel le semin, laverite, lavi. Se twa sel ki kav amenn sanzman dan zot lavi. Mo demann twa, Papa, ki to intervenir dan zot lavi. To intervenir la kot zot ete. Mwa, mo pa kone ki zot bizin, me twa, Segner, to kone ki zot bizin. Mo demann twa, Segner, ki to akonpagn zot par ton Sintespri toulezour dan zot lavi, dan tou kiksoz ki zot pe fer, e ki zot resi, kan se to zanfan, e ki toultan zot latet e non pa lake, Segner. Mo demann twa, Segner, ki vremem zot bouze de viktwar an viktwar, de glwar an glwar, ansam avek twa, ki zot fidel a twa, Segner, afin ki vremem to volonte li fer. Mo priye o non de Zezi e mo demann twa, Segner, exos mo lapriyer ozordi. Amen. Vwala, chers amis, frères et sœurs, mo dir zot mersi. Mo donn zot randevou pou enn prosenn fwa. Pa bliye, zot kav met zot reket de priyer lor nou paz Facebook, zot kav met enn komanter, nou fer enn plezir pou reponn zot. Lesegner li beni zot. Mersi.